MP Horen Sing Bey ke Karbi Anglong ahemprek kehangdunji kali, Team Karbi Anglong aphi dunrong pusi hamphang asong atum pen arbokpon. Inut raikom saiki Pranab Das abang inut Karbipi aphan ot langno kachoklemji aphan kabor-i. India Tribal Care Trust atum pen Diphu Rongchingrum Radha Shyam Sundar Priyar ISKCON ahem an nanghumrisi arnam kardom asai dengpon. MP Horen Sing Bey lam kaningje kechokche aputhak Duarbagori constituency APHLC atum pen MP Horen Sing Bey aphan lamvoi kipipon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Non malom social media along kachethang plup Kamatapur pen Eastern Frontier Nagaland atum aphan hemprek kipiji pusi Central Government atum pen chingki bom ahut Karbi Anglong MP Horen Sing Bey lapen Team Karbi Anglong atum kangsamdunri ajok Karbi Anglong along kedo penang an hamphang asong atum ning kangsamse chepaklangpon. Hamphang asong atum pen pherangke athengno kaningjepon ke Karbi Anglong arat akar-i ahemprek alam aputhak Central Government along kapale lapen kapachun thekji aphansi MP kilik ahut MP Horen Sing Bey aphan pahaiponlo. Bonta Central Government atum pen Kamatapur pen Eastern Frontier Nagaland atum aphan hemprek kipiji pusi alam paklangdet pen aphi ta MP Horen Sing Bey ke Karbi Anglong ahemprek aphan kachingkidunji kalisi Team Karbi Anglong atum mei meeting alongsi dunrong. Labangso alam aputhak Team Karbi Anglong kejalin KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ta mei meeting along development alamsi ningjechot. Bonta hemprek alam abangke ningje thuthedet. Lasi mei meeting along rat atum ta Team Karbi Anglong atum aphan Karbi Anglong ahemprek alam arjudun nangji. Lapen Team Karbi Anglong atum ta laso aputhak nangchethakdun thekthedet pulotangte rong arlo nangpalut longledet nangpo pusi hamphang asong song kre-isi atum pherangke athengno pachinipon. Kachotaidun MP pini pi apotsi dak ase avedetlo. Karbi Anglong arat aphan than thekthedet pilo. Ilitum Karbi Anglong arat lap thekthe pusi pini district kethom pen alangliphan hadak Parliament along chotaidunlo. Sitame pini arnisi alangli hemprek alam ahok kali kalang pini rat arno van thekthe. Lasi Horen Sing Bey alangli ke hemprek kehang thekji a-MP kali pusi itum hamphang asong pen munthidunbomlo. Lapen non alangli apor dolang, non kejutji apor. Lasi Kamtapur aphan hemprek pi pu alangli chinidun ma chinidunde. Jongsi chinidun pulote alangli hadak masi protest dun nang, alangli anuet pu kali dak Karbi Anglong arat do lapen hamphang asong time alanglitum aphi netum cherapdunji. Sitame pini alangli ke pini hala provision ave pu alangliphan thak-ko pen pini hemprek alam ke ningje hai-edet ason katherak asonsi do. Along along alangli Karbi Anglong Autonomous Council a-meeting alongsi alangli dun ayat, ayatsi netum theklong. Lapen CEM aphan netum pu jangtung ke alangli tame dusi khei aphan chinghon duk pu dak Diphu rel roko ahut alangli aning done vene hemprek jone nepran tame chipidun pusi alangli pu. Sitame non alangli aporlo, netum hamphang asong pen ke hemprek jone alangli apran chipi nangji, non ma arpu pen chethan noi, netum hamphang asong pen kehang. Lasi alangli chethan haidet pute netum hamphang asong do-an tame alangliphan cherapdunji. Lasi alangli nahok mei meeting non malom alangli pine rong pen kachingvai do pu, rong pen chingvai do tame alangli development alamsi thanchot. Sitame Autonomous State alongsi development do, lake chini lapen netum rong asor lapen Karbi solangdo arat aphan netum choningri, jongsi Team Karbi Anglong jongsi rong vang pute lamthe isi arjun tame Kamtapur pen Eastern Frontier Nagaland aphan hemprek kipi ahok lo ma sar pu labang arjudeng pusi netum hamphang asong pen Karbi Anglong arat aphan netum choningrilo. Lapen alangli Team Karbi Anglong atum puver dak Semson Sing Ingti along dharna kedo lapen DC office along memorandum kipi, latum hemprek kelong ma pu. Pini netum arju ingtung hamphang asong pen ningkan 15 man-etlo, dharna dodelo, lapen DC office memorandum pipelo pusi pini alangliphan netum EM, MP, MAC paman lap. Sitame non MAC bang 30 do. Sitame inut ta lamthe isi hemprek alam ningje hai. Lasi netum ke alangli non mat hemprek alam Karbi Anglong arat aphan paklar nang, hemprek kipi ahok pute alanglitum Team Karbi Anglong arpu pen chethan lap nang, Late nelitum hamphang asom alangliphan cherap chetongdun thule. Aputhaksi pudamji, lasi non 26 January aphrang laso chiklo angbong lo. 26 January aphrang ke Hemprek pipo. Halatum ante Indian Constitution along ta ave. Ta latum ke Hemprek longpo. Karbi Anglong Dima Hasao district kethom pen ke Article 244A Indian Constitution along ta dolo. Te kopi apotsi kedo apot kepachun thekthedetlo. Hala kave atum chunbomlo. Kedo atum aphan kopi apotsi pachunchedetlo. Lasi kechokche ke Karbi Anglong kethe keding atumsi kechokchelo. Lake Karbi Anglong arat aphan kachongthuiji, amethang akhi adat chopaplang kepangchui aphan chotlo pusi nelitum hamphang ason pen tame punangkoklo. Athema punangkok athe lapulo, alangtum charju sele duk sita punangkokpo. Athema alangtum ke la-an arni pen ta Hemprek, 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 non puta Hemprek la. Ta non pachu ta Telangana kepi adhui last kepi ahut ta alangtum ke Hemprek pulo, halaso ta ingsamdunri. Anke non ako non ta Hemprek kepithupo. Hala ilitum kachetoidun MP aphan abangke ningkan pho keplengpo, non la-an ta lamthe hini avelang. Hala ta lamthe si karjudun anta paplengple. Alangphan ke provision ave pu, non provision do ave ke non ladak thekpronglo ke rat atum ta. Indian a-state ko-an ma kedo, Indian along amonit amuluk atum ke pini langphronglo ladak. Ladak constitution ako vangthulo, UPDS Accord vangthulo, MoS sitame hala ta amen si nangpichot. Lasi amen apower ke bang chepon le chepon. Ako non som throk nangtoklilo, latum ong ako bang akhei aphan kevang panglum ong. Lahelo ma Karbi Anglong Hemprek lo ma. Arlo asong do-an atum ta nangpa charju sele ta charju nangkokpo. Alangtum ta Karbi Anglong arat aphansi avi aphi kechipi pusi kedam. Ta non ke bang akhei aphan kevan a-policy vangdok. Lasi Hemprek ke komatlo Karbi Anglong Hemprek hanglang. Pini Karbi Anglong Hemprek hangji atum dopik. Political party ta dopik. Rat ta dopik. Social organization ta dopik. Te komatlo non Hemprek kevangji abangke. Hemprek kevangji atum ke jutdetlo Karbi Anglong ke. Arlo asong ta vanglaplo, athak asong ta vanglaplo. Komatlo non Karbi Anglong Hemprek hangji. Komatlo kejaponpo. Komatlo kelitponpo ladak Karbi Anglong Hemprek hangji. Non 26 January nanglelo. Pini pen hopta ne si dolo. Haladak komatlo lam ningjedunpo. Komatlo kebaidampo ladak. Komatlo Karbi Anglong arat atum leader kachikrongpo. Political atum chiklang hai ma. Pini non anta jo, non nithom phli avelo. 26 January nangle. La anta pini Karbi Anglong political leader atum anta Hemprek pu aputhak non puta ade chibidun ahe, ase chibidun ahe. Ase chibilote nephan nangnep chek nangpachilona putong pini Karbi Anglong arat atum ningje ahedet ma. Lasi neli pudamji. Hemprek kehang ke kalilo pusi ne munsi damlo, athema methang akhi adat chopaplangji aphansi, rat aphan kachongthuiji aphansi, pini Karbi Anglong political do-an atum ta methang akhi kachopaplangji ajoinesi, pini lamthe isi ningjedun ahelo, pini netum social organization pen sitame ningjedetlo, te keplang atum plangle thotpo pu bai sitame ansose paplangthupo, tame mo virdet te, latum ko-an ahom puti si kedoji, ko-an si kachibirti thek latum. Lasi non Raikom saiki atum rat aphan keraikomji lapen kechokchedet abangphu atum aphan kangsaidunji atumsi inut banghini araikom saiki atum kalili kalanglang choklem thurong pulo tangte rat atum ning kachethe athai amatsi avedetpo. Pusonsi kedamtang Arkoi niphai pho arni Duarbagori constituency Dolamara police station kaparlo Sarthe Terang arong amekar Samuel Ingti achor sangpi Veronica Tissopi aphan arni kangsam porphai pho apor malom inut raikom saiki Pranab Das abang Samuel Ingti ahem damplutsi Samuel Ingti achor sangpi Veronica Tissopi aphan chosanpon. Lapuson apor ahut Samuel Ingti abang chethekdun longloksi hangdun varet amat tebok tarai atum chekomdunsi Pranab Das aphan nepdun cheklo. Lapuson apor ahut Dolamara raikom saiki atum birta chelongdunsi Pranab Das aphan Dolamara raikom saiki atum cheparideng ponsi cheponthudetlo. Tangsi nanglitum alam monit atum nangkarjappo, batai ko-anlo, chisarlo. Bangso aputhak kedamtang Arkoi niphai throk aningve Sarthe Terang rong asar ahem mei padoponsi rong asar Thomson Terang, SGB atum banghini VDP ameiphu lapen rong isi chedon sarsi sangpi Veronica Tissopi aphan ke rong chak chelo pusi cheparaiponlo. Laso aputhak ke nelitum la kado ta chingvai chingsai ponsi la non abang ke abatai ta dolo. La inut ta osopi aphan ke nelitum ke rong men ke chak chelo. Chak chelo ke di? Chak chelo. Apinan amen ke koson ne? Samuel Kathar. Arloso amen abang ke? Rovinika Tissopi. Alangli pini government along ason asai keklem lapuson do ma? Asa akam si klem. Asa akam si klem ke di. Alangli lapuson nep pon longche ke, alangli ongdung arni ta lason kehingno dak kachoklem lapuson nangli chinidun ma? Chini. La abatai batai lo, netum kangsai. Sitame kadokave ta nangsamdunri titi. Si non nanglitum reporter ta dolo jo, hala ilitum angleng. Lapen nelitum ke phora pera atum lo. Nelitum ha kechok ketheng dah. Rong asar aphan ta Chokihola asor la. Alangli chikli, Veronica chikli, nelitum aphan nangchok tekang lo. Nelitum banghini aphan. Lasi non abang ke laso lo, arloso aphan nangtum, nangli rong abang ke bipon pelo pusi nang. Bipelo, lake. Oh. Ahok pen lo, lake. Ta, ta. Sorry, lake neli mekar pen anta chedon sar. Ta, chok iklo. Ahok lo, dak nelitum Dolamara Sarthe Terang arong along. Ak-ong arni pen, nelitum arong la Prodap Das pu dak thana aphrang vanglo. Si alanglitum labangso atusopi dak Samuel Kathar apiso pen latum akeheno akam kachoklem bom ahut amatsi dak thana report leroklo, amatsi alanglitum labangso Prodap Das aphan dak pen transfer juilo. Transfer jui aphi pen la non pining 2023 aningkan chukedamtang aningve alangli konat pen tong vanglo ne, amatsi dak Samuel Kathar ahem ludam choksi la apiso aphan hong phun chingki bom ahutsi alangli ri ot ponsi san pon o-odet amatsi anke hala apina abang ra chethekdun longloklo. Amatsi alang ta anke kachonghu kachonghu pu amat chin pen apu thengdun puli pula amatsi amat hala risomar non ta tebok tere do amatsi nepdun cheklo. Amatsi anke nepdun cheklo, penang an thenglo, areng solo. Amatsi hala thana asor abang kopuson aniyom ne akhobor chelonglok amatsi alangtum ako nangchi-endundetlo. Lasi la tusopi abang ke aphrang phrang pen ta lahai akam ke, keheno akam ke choklem dopik. Lapusi alanglitum aphan abang ke nelitum dak Sarthe Terang ahin pen arong pen abang ke nelitum ke alangtum aphan pen ke nelitum ke dim klong ta chek chak thekthelo. Chak thekthelo. Chak thekthelo. Lasi nelitum mo pen arong asor inut banghini atum nangkethandun ateng abang ke hala pinso pocket along tame pini eson kelong do pu lasi laso alam abang ko-an ahok, ko-an ahok he. Oh, labang ke ahok lo, nelitum thana pen vangdet aphi abang hala achoi along cheklo, chabi hini longlo, lapen hala kepasekji aphan pu a-tablet nelitum long. Lasi non a-tablet neli lahenlo ho jo. La kali ne kalang ne lahenlo. Lahenlo. A-tablet abang ke nelitum alanglitum alangli pocket alangli jacket along kelong a-tablet lo. Chabi. Chabi. Koson ingden te? Labangso sopi ke Veronica Tissopi pu. Kalang ke di, komat hem asor lo ne? Ene ke akam alangli ke, kene ASHA akam si klembom sitame ASHA akam keklem pu sitame alangli abang ke ASHA akam keklem pu pathelokpo, akeheno akam si klemponpo. Lalo. Lasi lason arloso aphan ke nanglitum ahin pen non abang kopilo kangsaipo ke? Nelitum alanglitum aphan kangsai kangtung ke lalo, lason akeheno abangpi abang ke nelitum arong abang ke dak ke accept thekthelo. Lapen chak thekthelo. Nelitum abatai batai aphong aphong ta nelitum aphan ke sonsi rong asor aphan patheraklo mate aduk inghoilo. Abatai batai ta lason akesung si pabon bomlo, lasi nelitum ke non ke chak thekthelo la inut arloso ke receive selo pusi nelitum la kadokave mohila atum anta lasonsi chekroipetlo. Angso along rat atum kacheparai pon along Samuel Ingti penta rong arat kachedon atengsi chedondunlo puta lam. La rong asar to ma pulente sep selo pu ajal he alam ke. Sitame neli sitame ke neli somar ta do ajat ta do anke puta sa kaung ke puta mane beng nathu ta mane si chenundet mati. Ke hai pe sitame neli ta menmen ke mane than mane hadi chiri bup ji puta ne than daklo tijo mane alam ke. Alam ke. Li hadi alam ke long alang ta mane nangchethanpo mane di neli thangta hadi nangchethan et thangta kehingno abang ke neliphan ke nangthan. Kali non rong asor aphan alam sa arju nangkokpo. La abang ke arju nangkokpo rong. Receive selo, uya labo. Receive selo. Cholo, cholo. Pini Arkoi niphai nerkep arni India Tribal Trust atum pen Diphu Rongchingrum Radha Shyam Sundar Priyar ISKCON arnam kardom ahem an nangkehumri. Adap apor malom pen arnam aphan kero karcho alun pen kardom asai dengpon. Labangso apor ahut Karbi Anglong angkang ISKCON adhorom kirim atum chetodun rinti. Tribal Trust atum pen nangkehumri ahut kaprek kaprek adet pen ISKCON adhorom kirim atum ta nangchetongdun. Lapen alanglitum North East angkangpi along ISKCON adhorom aputhak kardom asai dengpon pusi pachinipon. Tribal akhei atum lo kacharli anat kangthur ponji aphan pura anam kejumhek pen lo kacharli aphan ta varsai pipon bomlo puta pherangke athengno ningjeponthu. Guwahati मंदिर का प्रेसिडेंट और आसाम का जनरल सेक्रेटरी है। सिदाम गोविंद दास, ये हमारे इंडिया ट्राइबल का ट्रस्ट का जनरल सेक्रेटरी है। ये रूपिनी राधा देवी और ये है इंद्र कृष्ण प्रभु, दुबई से आए हुए, लोग दिल्ली में अभी सेटल किए। हमारा पूरा इंडिया में जितना एजुकेशन है, सब माता जी ने देखते हैं। इधर आएंगे, ट्रेनिंग देंगे, इसको देखभाल करते हैं। मैं थोड़ा इंट्रोडक्शन दिया। Paimepik, lapen itum Karbi akhei, Karbi khei kangthim paman nang pulote spirituality anat kengkam chejorvek nangji pusi ningthe, lapen angko ilitum Karbi akhei mate tribal akhei atum abang charkledun nang pusi ilitum aphan arnam nangketoi abang pu pini ason sonsi nangpalelo, labangke Maharaj pulo nelitum, labangke ISKCON ahin pen high command lo, lasi alanglitum ilitum aphan laso ahirjume nangpi ajoksi ilitum Karbi akhei ke khei kangthim man unji lapen charkle unji. Kacharkle means pulote ilitum sop ta chinipo, lapu ke education ahin ta barhidunpo lapen lapu kopilo ho, lapu kheti apen chenglok mate choboche ahin pen setame ilitum charkledun unpo. Lasi amutpi alam abang ke ilitum spirituality abang accept vek nangji pusi neli solangdo arat aphan, lake dhormo alam chipupe, jati jabor alam chipupe, lasi India Tribal Care Trust ahin pensi ilitum aphan lapu nang-arbak ponlo, jate aphrang dun unji aphansi, lasi lapen kejutsi kedo-an Karbi solangdo arat mate tribal atum aphan message pi abang lalo, chant the holy name and be happy. Hare Krishna. तो हम लोग एक सूचना है, हमारे ट्राइबल बच्चे लोग को तो उतना पैसा नहीं दे पाएंगे, तो सब्सिडी में लोग पढ़ाते हैं। और हायर एजुकेशन जो अच्छा बच्चा पढ़ाई करेंगे, हम लोग को बाहर लेके उन लोग को पढ़ाई भी करेंगे, ये व्यवस्था हम लोग का भी इधर है। तो ये न्यूज़ फैलना चाहिए। ट्राइबल बच्चे लोग जो पैसा नहीं है, कमी है, वो लोग भी आ सकते हैं, सब्सिडी देके हम लोग को पढ़ाएंगे। ठीक है। Lakha 26 Duarbagori constituency APHLC atum pen MP Horen Sing Bey kedam arni Amreng constituency along jasemet APHLC atum aphan mate J.I. Kathar aphan kalili kalanglang nongno kejo lake MP Horen Sing Bey si kethekthe kilu kachingkino nai abanglo pusi Duarbagori APHLC atum pen pherangke athengno ningjepon. Lasi social media along theklonglo. Karbi akhei aphan kapajokji abangphu nangkang-etlo ta. Mane ilitum le Bible along le. Lapen MP Horen Sing Bey ke thangnat akethek avelo, CM Dr. Tuliram Ronghang aphi dunkri anvetlo. Lapente MP Horen Sing Bey aphan adap prang tovar along chetonglok lote laso arni ke arni kelangno nai arni lo puta MP Horen Sing Bey aphan jongdam. Lapen J.I. Kathar aphan Lucifer Soitan pu kipu ke, kipu abangsi Lucifer lo, Soitan lo pusi Duarbagori APHLC amaiphu Mudor Sing Ingti pen MP Horen Sing Bey aphan jongdam. Tangte MP Horen Sing Bey aphan Duarbagori APHLC atum pen kopipi alamthe si kipu ma angton pen arju-iktha. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Dak tame me ime pen lahai ke baseless, useless lahai alam alangli nelitum directly si jongdetji ilitum MP Horen Sing Bey. Alangli Amreng along lam keningje dam lake alangli inut MP a-ot adur pen lam keningje dam kali bon pusi nelitum ke jongdundetlo. APHLC hoi pen. Kopi apotlo ma pulote alangli abangke J.I. Kathar aphan sorsar se ba dhorom alam pale damde li pute alangli ke meeting along, BJP meeting along lamthe isi sitame alangli angho chingpudun thekthe. Lasi non kedamtang alangli Amreng along rat pen kechingki chingvai chethandam, laso along alangli kedun. Hadak mei along lam kethandun. Masi inut MP lam kethan pu a-otlang ma hadak. Alangli J I Kathar aphan ta sorsarlo, lapen ke dhorom alam ta alangli thanlo. Lasi alanglitum pulo BJP ke dhorom alam pale damde, dhorom alam vanve pusitame alangli henlo. Ye do Karbi Anglong along lapen NC Hills along MP, alangli district hini ba district kethom lo, West Karbi Anglong pen district kethom MP lo. Sitame alangli lam keningje oda dur abang ke hijim dunthudet nelitum Duarbagori APHLC hoi pen sitame. Kopi pulo pute alangli ke non het jong ta J I Kathar aphan ta Jesus Christ pensi patinlo. Lapen ke alangli Lucifer pusi pulo. Lucifer pute inut a-Soitan lo. Soitan pute komatlo, non abang ke alangli methang amatsi sining leng thok sita imhang chiro puson thakthak si non abang ke, la abang ke Lucifer, ahokpet Lucifer ke komatlo pute Horen Sing Bey lo. Nelitum kejongdunji abang ke. Lasi alangli henlo. Ke-ap ene, kedan dene, kethek thene, amo kevangve ne MP lo. Kopi pulo pute non Mukroh along alam sitame alangli hadak am keningje dam nangji abang ke ladak Amreng along kali, Parliament session along si alangli lam ningjedun nangji. Alangli la ningkan pho mek jangdunlot ajoine alangli non Kamatapur la 26 January along abang ke Kamatapur aphan ke Hemprek alam ke kechingvai dopo pu. Alangli chitherak re ma ante. Alangli pulo, alangli ke mantu ne ta Team Karbi Anglong mate BJP, Karbi Anglong BJP atum ke Karbi Anglong Hemprek apharman abang ke kehang apharman abang ke mantu ne pen ta aphi kengkam si nangchirui relang pu laso alam ningjever. Ante alangli non chitherak re ma, lahai ahoi adui alam keningje dam. Alangli vak damde, Karbi Anglong along longle doperlang pu, doperlang pu keningje dam ke lake nelitum ke alangliphan ke boycott lo. Pen lason son MP abang ke mo mo ta nelitum abang ke Duarbagori APHLC pen ke alangliphan ke social media along le theklok setame nelitum ke hijimdet lapen ke alangliphan jongsi ketheklonglo pute lake kopai kelangnolo pusi nelitum chematha dam. Lake jatra ke-ingnolo. Nelitum chematha dam abang ke. Media along le theklok setame, ban alangli men le karjulong pu setame, nahok le hem pen kebar setame Horen Sing Bey amen karjulong, ba alangliphan media along le ketheklong setame lake jatra ke-ingnolo pusi nelitum chematha dam. La-ansi nelitum jongdamlo, lasi non kevangjilang an setame, alangli ke Karbi Anglong aphan kerai thekji a-MP kalilo, lasi alangli son son aphan abang ke kechinine ke vophak anvetlo. Jontu januar atum anvet jibon kechinine ke. Alangli son kethekthe kechinine abang ke. Lasi nelitum abang ke la non Amreng along keningje dam son son abang ke nelitum ning dukpik, lapen alangli nelitum a-president J I Kathar aphan Lucifer pu kipu abang ke, Lucifer ke ahokpet abang ke komatlo pute Horen Sing Bey henlo. Lasi alangli henlo, la Team Karbi Anglong along kemandunde ne, kethekdunde ne, kechinidunde ne, lam keningjedun, amo kevangve ne abang ke alangli henlo. Parliament along alangli lam keningjedunsi inut isi abang rat parju prong pu setame alangli ningjedun thekthe. Lasi alangli abang ke la Tuliram aphi bondun kri anvetlo, kethekdun. Lapen anpar thekdunde, lapen la meeting along aling J I Kathar aphan kesorsardun, lapen Arleng hijan pachibhongji, la dhorom hijan pachibhongji, alanglitum la Horen Sing Bey si men ke culprit lo. Non abang ke nelitum kethekdun long ateng abang ke la dhorom angbong kepachibhongji alam abang ke Horen Sing Bey henlo keningjever. Along ten a-meeting along setame alangli la J I Kathar aphan sorsarse, ba APHLC aphan sorsarse pute alangli abang ke amek ta jang thekthe, cho ta cho thekthe. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave ta dome thakme, kardom.